rubber thumbai kamropai thangai to hello guys, welcome back to my channel. Okay, bukhanai ma bung tongkha nasib apna apna hang tongkha. Okay, mai sabai bahok tai sorry mai se ya ang to phungo utsrok se sau kai utsrok sau ai tui pa sa botol thaisan ngai niki rubber thuman thangai tongo. Okay, no sopeka bere ro sopeka ba ani duty rubber thuman rock. Okay, te rubber phanan rock to thangana sing ta bu bagana am prino be mantri piran thumui pai kha pura ase bagan kotarman thumui pai kha khai balting kasum khai hapten kawise gabar roma thumon khai hingkai nok tini an video no pai jasuk jara nai tong ding ke nok bai ang tini kabang ma no kok share khaina ni tongo hingkai a kok sok share khaimani ke nong thani bo abo kamrok nangge manu jodi num abo to ab kase problem di porbo kawi tong khaba hangkai mui se box seri rekha hangkai rok oro nungin ta nasta kumra rok khai khlayen hangkai kisa aslang botong kha kothung botong kha hingkai coil fall no khagoi songori rekha buti kisa ruoi hingkai mo karan karan ke songnai mui borok hingkai buri borok boti tam khainai biti porka khangkai no mui songna ni chinta tam songnai kunu phano pala maya hangkai je pala manmono khagoi songoi rekha ta hangkai okasi mosla ke last to add khainai ang aro last mo phol kusu khaksa tong kho hingkai kobun tini sa raisa ni hingkai an sai hingkai masala ngia chan ni muti pok sa ai hingkai tabu su chanai hingkai kamra bo khai tong mon bang ka leng praja hingkai ko sai thanda khainai hingkai ayang mui bo kol phol mui siting sin aro kuno mui ke throk kure am bagai hingkai mom phol kusak sa lai na last abuno mom phol bo sawai pai ka mui song tutui no hingkai ani kasi mosla no ang chikon khe dikor krai pai kha hingkai ani mui bo rani tong kha kyang oro ri kha ke buti bo kisa karan ge tong kha hingkai coil phol song man jaga ro hingkai kasi mosla khane thogo hingkai te buti kisa khe ri song ding ke belai khe kothok hingkai oro tam sanai sor hachingya hingkai ri shon ke tenin pias am hairok runa nangya hingkai sung kasi mosla mangno add khlai sawo hingkai ang belai khe thokjago ta kasi mosla rok khangke te obil loke mosting ro tong ke belai kothok mai mi photaphat songai hingkai te kaisa kam se sapai chau kha hingkai mai khai dong no papa hingkai hingkai tabu mai re kan bai thangi ma tong mai ujran nai hingkai ang nong uskar saida ang je 5 minute mai ra hnai hingkai abo tabu ang mai ujran thangi ma tong hingkai besi bang ja dui guthani se hingkai sari hingkai china ro ri phalnai jat phaya ko hingkai abin bai su tabu ujul ja hingkai sari boi I phalphane ro jung kaham khai manai kra nei nene sa khai jung tabu thangi ma tong kheto sokpai ka ekdom dipo chok suka tabuk barta thik baji tongo hingkai no tar hurak khlai na mafaika hingkai sari go to kok rijak tongo ama khoroksa borok no gisi oro ri phal pai di hinai hingkai botui phaina kok ta hingkai am bakai jung dipo ro no phai maiti sana ni hinui ma phailai kha hingkai baba sawati ta phai sidi bui hajra najak tongo hinai kam bari hingkai ani bu prangjuk abo hingkai an mama ni bu sajak ta tam hinai ani mama sur boni besajak kan ke buprangjak gi thangkata ga boni besajak ama hangkai borberna phaijak ga jin mai jotono rukai pai kha ka basmati mai se aba inke joto 2 kutha rakha kete barbaki ba aslang gi tombai kha bor ke puja pai kha ke no rana nang nai inke awata khana ro ka mai sinak na nangganan hangkai baisongni ka
tamja musukbo sakketal miyada buphurjani babuni khwnao hwnkhe bono hwnkhe mai hongoi chari tongkha hwnkhe phal sinasi kok ni khwnao ta hwnkhe rang to kam nangona jotono hwnkhe phalna nangsina hini sawa hwnkhe pore hwnkhe ang bono sokpai ka sande jorao ang cha nungnani bagui cha rok ready khlaina kha hwnkhe norokno ang oboni remedy to phunukjak tophano norok kaham khe sawui manyana hwnkhe ang tubi phaiyano ang tini norok bai kisa ani bithi no twiwi share khlainai hwnkhe thangnai blog rogo thangnai mas wngkhana blog rijak ang bithi chawi se chapai langriya hini hwnkhe abo ang tam bithi hwnkhe norok tini sawi khwnarwnai ang ani tam problem bai khe ang mo bithi no ang use khaina nangkha hwnkhe o bithi ni mung wngkha Obacare hwnkhe norok hapkhai nuknuya sawi manliya hwnkhe obo Obacare hwnkhe A+B amtwi khlaiwi hwnkhe obo ek patao 6ta tongo hwnkhe obono bomhai problem rok no bithi rijak hwnkhe obo infertility hwnkhe bwrwi rok ni bagui ta hwnkhe cherai rok yaku rok ni bagui rok obo rijago hwnkhe ani hwnkhe to heavy bleeding rok ongo hwnkhe kotai periods ni problem rok ni bagui rijago abo hwnkhe 2 mas 3 mas rok gap hwnkhe period rok wngkha onek heavy bleeding wngya diba kyam bagui hwnkhe amrok no thik khlaio hwnkhe tei ovary rok bo thik khlaio ta abo hwnkhe tei PCOD PCOS rok ni rok khana khana hwnkhe amo hwnkhe to nini nini masik ni problem rok no amtwi himjago PCOD PCOS amhai hwnkhe amrok no bo thik khlaio hwnkhe tei PCOS rok wngkha baby ni mane baby conceive wngya wngwi tongnai mane tami sanai pregnant conceive wngya wngwi tongnai rok no bo o bithi bai help khlaio hwnkhe obo hwnkhe vitamin ni se hwnkhe A+B khlai tongo o bithi hwnkhe angkha obo 3 mas ni mas takha hwnkhe tabo obo chabai kha ani course paikha hwnkhe ang tabo doctor bai malaina nangnai hwnkhe ani balai periods problem ni bagui ani tabuk phano baby phaiyaku ambagui norok ani blog rogo ani cherai rok nugui tongo hwnkhe norok bo amhai problem rok wngwi tongo daiti doctor bai malai di hwnkhe naijak di chadi hwnkhe daiti chadi hamnai hwnkhe onek kaham no o bithi hwnkhe tabo ang doctor bai malaina nangnai hwnkhe oboni dam wngkha oboni dam hwnkhe ek pata 335 taka najago hwnkhe tabuk dam rok da wngkha saimanya hwnkhe tei kaisa jaga hwnkhe 360 rok khlai nugo last o paichamani obo hwnkhe je puila paimani ta 3 mas ni chakha ang orbo wngkha mai bo majalai sinai hwnkhe diporni mui coilfel tongo hwnkhe horo hwnkhe sobai bai hwnkhe tei chwkap ni mikhumo bono butui khlaimani khe mai nakha kisa kwbang khlaina diporo chamani kom wngkha chajakliya chamani kom se hinjago hwnkhe dalmui mungsa tongo hwnkhe aboni pore hwnkhe ang nok bisingo happai TV naitwi ani thanti no ang khulogui rwkha nogo thangnani furu ang rignai bai khe khawi kholobwi kwlang thangmani hwnkhe khwnase taknani horti mai bo chabai kha hwnkhe tei bai sanchikui no asugui tongpaikha hwnkhe tabukhe thuna simi siwo hwnkhe mai chakha twi nungkha bithi bwchakha hwnkhe tini diporo saltu kutung kutung ekdom kam bo khaikha hwnkhe norok to nugui tongkhana ani blog o kam rok khlaimani hwnkhe tei norok no ang je bithi chamano twiwi tam problem tam bomhaio kam khai amo ang norok no sawi khwnai rwkha hwnkhe to ang teibo tabuk bwskango teibo ang thangna tongkhu gainu doctor o malaina nangkha hwnkhe amo ang norok no share khlainai hwnkhe to tini ni bagui hwnkhe amsukjak tongsinai hwnkhe to norok ano ani video naithokjak tongkha kisa like khaidi comment khaidi tei subscribe bo khlai rwdi hwnkhe tini ni bagui amsukno hwnkhe kwtal video tv ni rok bai haino hai malai laifirani to hor kaham bye bye.